À ton âge, si j'avais mis de la poudre et du rouge aux lèvres, et de la gomme aux cils, que m'aurait dit ma mère? Tu crois que c'est joli, ce bariolage, ce masque de carnaval, ces exagérations qui te vieillissent? Ma fille ne répond rien. Ainsi j'attendais, à son âge, que ma mère eût fini son sermon. Dans son mutisme seul, je peux deviner une certaine irrévérence, car un œil de jeune fille illustré, vif, rétréci entre des cils courbes, comme les épines du rosier, est aisément indéchiffrable. Il suffirait d'ailleurs qu'elle en appelât à ma loyauté, qu'elle me questionnât d'une manière directe. « Franchement, tu trouves salé? Tu me trouves laide ?» Et je rendrais les armes. Mais elle se tait finement et laisse tomber, dans le froid, mon couplet sur le respect qu'on doit à la beauté adolescente. J'ajoute même, pendant que j'y suis, quelque chose sur les convenances, et, pour terminer, j'invoque les merveilles de la nature, la corolle, la pulpe, exemple éternel, imagine-t-on, la rose fardée, la cerise peinte, etc. Mais le temps est loin où des grelettes jeunes filles, en province, trempaient en cachette leurs doigts dans la jarre à farine, écrasaient sur leurs lèvres les pétales de géranium, et recueillaient sous une assiette qu'avait léché la flamme d'une bougie, un noir de fumée, aussi noir que leur petite âme ténébreuse. Quelles sont à droite, nos filles aujourd'hui? La joue ombrée, plus brune que rose, un fard insaisissable, comblant, bleuâtre ou gris, ou vert sourd, l'orbite. Les cils en épingle et la bouche éclatante, elles n'ont peur de rien. Elles sont beaucoup mieux maquillées que leurs aînées, car souvent, la femme de 30 à 40 ans hésite. Aurais-je 30 ans, ou 40, ou 25? Appellerai-je à mon secours les couleurs de la fleur, celles du fruit? C'est l'âge des essais, des tâtonnements, des erreurs et du désarroi qui jettent les femmes d'un institut à une académie, du massage à la piqûre, de l'acide à l'onctueux et de l'inquiétude au désespoir. Dieu merci, elles reprennent courage plus tard. Depuis que je soigne et maquille mes contemporaines, je n'ai pas encore rencontré une femme de 50 ans qui fut découragée, ni une sexagénaire neurasthénique. C'est parmi ces championnes qu'il fait bon tenter et réaliser des miracles de maquillage. Où sont les rouges d'antan et leur âpreté de groseille, les blancs ingrats, les bleus enfants de Marie? Nous détenons des gammes à enivrer un peintre. L'art d'accommoder les visages, l'industrie qui fabrique les fards remue presque autant de millions que la cinématographie. Plus l'époque est dure à la femme, plus la femme, fièrement, s'obstine à cacher qu'elle empathie. Des métiers écrasants arrachent à son bref repos, avant le jour, celle qu'on nommait frêle créature. Héroïquement dissimulée sous son fard mandarine, l'œil agrandi, une petite bouche rouge peinte sur sa bouche pâle, la femme récupère, grâce à son mensonge quotidien, une quotidienne dose d'endurance et la fierté de n'avouer jamais. Je n'ai jamais donné autant d'estime à la femme, autant d'admiration que depuis que je la vois de tout près, depuis que je tiens, renversé sous le rayon bleu métallique, son visage sans secret, riche d'expression, varié sous ses rides agiles ou nouveau et rafraîchi d'avoir quitté un moment sa couleur étrangère. Ô lutteuse, c'est de lutter que vous restez jeune. Je fais de mon mieux, mais comme vous m'aidez. Lorsque certaines d'entre vous me chuchotent leur âge véritable, je reste ébloui. L'une s'élance vers mon petit laboratoire comme à une barricade. Elle est mordante, populacière, superbe. Au boulot? Au boulot, s'écrie-t-elle. J'ai une vente difficile. S'agit d'avoir 30 ans aujourd'hui, et toute la journée. De son valeureux optimisme, il arrive que je passe le temps d'écarter un rideau à l'une de ces furtives jeunes filles qui ont, du lévrier le ventre creux, l'œil réticent et velouté, et qui parlent peu, mais parcourent d'un doigt expert le clavier des phares. Celui-là et celui-là. Et puis le truc à yeux, et la poudre foncée. Ah, et puis, c'est moi qui les arrête. Et qu'ajouterez-vous quand vous aurez mon âge? L'une d'elles leva sur mon visage un long regard désabusé. Rien, si vous croyez que ça m'amuse. Mon rêve, c'est d'être maquillée une fois pour toutes, pour la vie. Je me maquille très fort, de manière à avoir la même figure dans 20 ans. Comme ça, j'espère qu'on ne me verra pas changer. Un de mes grands plaisirs, c'est la découverte. On ne croirait jamais que tant de visages féminins de Paris restent, jusqu'à l'âge mûr, tels que Dieu les créa. Mais vient l'heure dangereuse et une sorte de panique, l'envie non seulement de durer, mais de naître. Vient la mer, le tardif printemps des cœurs et sa force qui déplace les montagnes. Est-ce que vous croyez que... Oh, il n'est pas question pour moi de me changer en jeune femme, bien sûr, mais tout de même, je voudrais essayer... J'écoute, mais surtout je regarde. Une grande paupière brune, un œil qui s'ignore, une joue romaine un peu large mais ferme encore, tout ce beau terrain à prospecter, à éclairer. Enviez-moi, j'ai de belles récompenses après le maquillage. Le soupir d'espoir, l'étonnement, l'arrogance qui pointe, et ce coup d'œil impatient vers la rue, vers l'effet que ça fera, vers le risque. Pendant que j'écris, ma fille est toujours là. Elle lit, et sa main va d'une corbeille de fruits à une boîte de bonbons. C'est une enfant d'à présent.
Lors de ses cheveux, en suis-je tout à fait responsable. Elle a eu un teint de pêche clair avant de devenir, en dépit de l'hiver, un brugnon très foncé, sous une poudre aussi rousse que le pollen des fleurs de sapin. Elle sent mon regard, y répond malicieusement, et lève vers la lumière une grappe de raisin, noire sous son brouillard bleu de prune impalpable. Lui aussi, dit-elle, il est poudré. La guêpe mangeait la gelée de groseille de la tarte. Elle y mettait une hâte méthodique et gloutonne, la tête en bas, les pattes engluées, à demi disparues, dans une petite cuve rose aux parois transparentes. Je m'étonnais de ne pas la voir enfler, grossir, devenir ronde comme une araignée. Et mon amie n'arrivait pas, mon amie si gourmande, qui vient goûter assidûment chez moi parce que je choisis ses petites manies, parce que je l'écoute bavarder, parce que je ne suis jamais de son avis. Avec moi, elle se repose. Elle me dit volontiers, sur un ton de gratitude, que je ne suis guère coquette, et je n'épluche point son chapeau ni sa robe, d'un œil agressif et féminin. Elle se tait, quand on dit mal de moi chez ses autres amis, elle va jusqu'à s'écrier « Mes enfants, Colette est ok, c'est possible, mais elle n'est pas si rose que vous la faites. » Enfin, elle m'aime bien. Je ressens, à la contempler, ce plaisir apitoyé et ironique qui est une des formes de l'amitié. On n'a jamais vu une femme plus blonde, ni plus blanche, ni plus habillée, ni plus coiffée. La nuance de ses cheveux, de ses vrais cheveux, hésite délicatement entre l'argent et l'or. Il fallut venir de Suède la chevelure annelée d'une fillette de 6 ans quand mon ami désira les chichis réglementaires qu'exigent nos chapeaux. Sous cette couronne d'un métal si rare, le teint de mon ami, pour ne point en jaunir, s'avive de poudre rose, et les cils, brunis à la brosse, protègent un regard mobile, un regard gris, ambré, peut-être aussi marron, un regard qui sait se poser, câlin et quémandeur, sur des prunelles masculines, câlines et quémandeuses. Telle est mon amie dont j'aurais dit tout ce que je sais, si j'ajoute qu'elle se nomme Valentine avec quelques crâneries, par ce temps de brefs diminutifs où les petites noms des femmes, totote, moute, loche, ont des sonorités de hoquet mal retenues. Elle a oublié, pensai-je patiemment. La guêpe, endormie ou morte de congestion, s'enlisait, la tête en bas, dans la cuve de délices. J'allais rouvrir mon livre quand le timbre grelotta et mon amie parut. D'une volte, elle enroula à ses jambes sa jupe trop longue et s'abattit près de moi, l'ombrelle en travers des genoux. Geste savant d'actrice, de mannequin, presque d'équilibriste, que mon amie réussit si parfaitement chaque fois. « Voilà 1 heure pour goûter. Vous êtes étonnante, vous qui vivez entre votre chien, votre chatte et votre livre. Vous croyez que le long me réussira des amours de robe sans que je les essaie? Allons, mangez et taisez-vous. Ça, c'est pas sale, c'est une guêpe. Figurez-vous qu'elle a creusé toute seule ce petit puits. Je l'ai regardée, elle a mangé tout ça en 25 minutes. Comment vous l'avez regardée? Quelle dégoûtante créature vous êtes, tout de même. Non, merci, je n'ai pas faim. Non, pas de thé non plus. Alors je sonne pour les toasts? Si c'est pour moi, pas la peine. Je n'ai pas faim, je vous dis. Vous avez goûté ailleurs, petite Rosse? Parole, non. Je suis toute chose, je ne sais pas ce que j'ai. Étonné, je levai les yeux vers le visage de mon ami, que je n'avais pas encore isolé de son chapeau insensé, grand comme une ombrelle, hérissé d'une fusée épanouie de plumes, un chapeau feu d'artifice, grandes eaux de Versailles, un chapeau pour géante, qui eût accablé jusqu'aux épaules la petite tête de mon ami, sans les fameux chichis blonds suédois. Les joues poudrées de rose, les lèvres vives et fardées, les cils raidis lui composaient son frais petit masque habituel, mais quelque chose, là-dessous, me sembla changer, éteint, absent. En haut d'une joue moins poudrée, un sillon mauve gardait la nacre, le vernissait de larmes récentes. Ce chagrin de poupée courageuse me remua soudain, et je ne pus me retenir de prendre mon amie par les épaules, dans un mouvement de sollicitude qui n'est guère de mise entre nous. Elle se rejeta en arrière en rougissant sous son rose, mais elle n'eut pas le temps de se reprendre et renifla en vain son sanglot. 1 minute plus tard, elle pleurait, en essuyant l'intérieur de ses paupières avec la corne d'une serviette à thé. Elle pleurait avec simplicité, attentive à ne pas tacher de larmes sa robe de crêpe de Chine, à ne point défaire sa figure. Elle pleurait soigneusement, proprement, petite martyre du maquillage. « Je ne puis pas vous être utile ?» lui demandai-je doucement. Elle fit non de la tête, soupira en tremblant, et me tendit sa tasse où je versai du thé refroidi. « Merci, murmura-t-elle, vous êtes bien gentil. Je vous demande pardon, je suis si nerveuse. »« Pauvre gosse, vous ne voulez rien me dire ?»« Oh Dieu, si, ce n'est pas compliqué, allez. Il ne m'aime plus. » Il, son amant, je n'y avais pas songé. Un amant, elle. Et quand? Et où? Et qui? Cet idéal mannequin se dévêtait l'après-midi pour un amant? Un tas d'images saugrenues se levèrent, se couchèrent devant moi, que je chassai en m'écriant. « Il ne vous aime plus? Ce n'est pas possible. »« Oh si, une scène terrible. » Elle ouvrit sa glace d'or, se poudra, essuya ses cils d'un doigt humide. « Une scène terrible, hier. »
Jaloux? Lui, jaloux? Je serais trop contente. Il est méchant. Il me reproche des choses. Je n'y peux rien pourtant. Elle bouda, le menton doublé sur son haut col. Enfin, je vous fais juge. Un garçon délicieux et nous n'avions jamais eu un nuage en 6 mois. Pas un accroc. Pas ça. Il était quelquefois nerveux, mais chez un artiste. Ah, il est artiste? Peintre, ma chère. Et peintre de grand talent. Si je pouvais vous le nommer, vous seriez bien surprise. Il a chez lui 20 sanguines d'après moi, en chapeau, sans chapeau, dans toutes mes robes. C'est d'un enlevé, d'un vaporeux. Les mouvements des jupes sont des merveilles. Elle s'animait, un peu défaite, les ailes de son nez mince brillantes de larmes essuyées d'un commencement de coupe rose légère. Ses cils avaient perdu leur gomme noire, ses lèvres leur carmin. Sous le grand chapeau saillant et ridicule, sous les chichis postiches, je découvrais pour la première fois une femme, pas très jolie, pas laide non plus, fade si l'on veut, mais touchante, sincère et triste. Ses paupières rougirent brusquement. « Et qu'est-ce qui est arrivé, risquai-je ?»« Ce qui est arrivé? Mais rien, on peut dire rien, ma chère. Hier, il m'a accueilli d'un air drôle, un air de médecin. Et puis, tout d'un coup, aimable, « Ôte ton chapeau, chérie, me dit-il. Je te garde pour dîner, dis. Je te garde toute la vie, si tu veux. » C'était ce chapeau-ci, justement. Et vous savez que c'est une affaire terrible pour l'installer et le retirer. Je ne savais pas, mais je hochai la tête pénétré. Je fais un peu la mine, il insiste, je me dévoue. Je commence à enlever mes épingles, et un de mes chichis reste pris dans la barrette du chapeau. Là, tenez. Ça m'était bien égal, on sait que j'ai des cheveux, n'est-ce pas, et lui mieux que personne. C'est pourtant lui qui a rougi, en se cachant. Moi, j'ai replanté mon chichi comme une fleur, et j'ai embrassé mon ami à grands bras autour du cou, et je lui ai chuchoté que mon mari était au circuit de Dieppe, et que... Vous comprenez? Il ne disait rien. Et puis, il a jeté sa cigarette, et ça a commencé. Il m'en a dit, il m'en a dit. À chaque exclamation, elle frappait ses genoux de ses mains ouvertes, d'un geste peuple et découragé, comme ma femme de chambre quand elle me raconte que son mari l'a encore battue. Il m'a dit des choses incroyables, ma chère. Il se retenait d'abord, et puis il s'est mis à marcher en parlant. Je ne demande pas mieux, cher ami, que de passer la nuit avec vous, ce toupet. Mais je veux ce que vous devez me donner, ce que vous ne pouvez pas me donner. Quoi donc, Seigneur? Attendez, vous allez voir. Je veux la femme que vous êtes en ce moment, la gracieuse longue petite fée couronnée d'un or si léger et si abondant que sa chevelure mousse jusqu'aux sourcils. Je veux ce teint de fruits mûris en serre et ces cils paradoxaux, et toute cette beauté école anglaise. Je vous veux tel que vous voilà, et non pas tel que la nuit cynique vous donnera à moi. Car vous viendrez, je m'en souviens. Vous viendrez conjugal et tendre, sans couronne et sans frisure, avec vos cheveux épargnés par le fer, tout plats, tordus en natte. Vous viendrez petite, sans talons, vos cils déveloutés, votre poudre lavée, vous viendrez désarmé et sûr de vous, et je resterai stupéfait devant cette autre femme. « Mais vous le saviez pourtant, criait-il, vous le saviez! La femme que j'ai désirée, vous, telle que vous voilà, n'a presque rien de commun avec cette sœur simplette et pauvre qui sort de votre cabinet de toilette chaque soir. De quel droit changez-vous la femme que j'aime? Si vous vous souciez de mon amour, comment osez-vous défleurir ce que j'aime? » Il en a dit, il en a dit. Je ne bougeais pas, je le regardais, j'avais froid. Je n'ai pas pleuré, vous savez. Pas devant lui. C'était très sage, mon enfant, et très courageux. Très courageux, répéta-t-elle en baissant la tête. Dès que j'ai pu bouger, j'ai filé. J'ai entendu encore des choses terribles sur les femmes, sur toutes les femmes, sur l'inconscience prodigieuse des femmes, leur imprévoyant orgueil, leur orgueil de brutes qui pensent toujours au fond que ce ne sera pas assez bon pour l'homme. Qu'est-ce que vous auriez répondu, vous? Rien. Rien, c'est vrai. Que dire? Je ne suis pas loin de penser comme lui. Lui, l'homme grossier et poussé à bout. Il a presque raison. C'est toujours assez bon pour l'homme. Elles sont sans excuse. Elles ont donné à l'homme toutes les raisons de fuir, de tromper, de haïr, de changer. Depuis que le monde existe, elles ont infligé à l'homme, sous les courtines, une créature inférieure à celle qu'il désirait. Elles le volent avec effronterie, en ce temps où les cheveux de renfort, les corsets truqués, font du moindre laideron piquant une petite femme épatante. J'écoute parler mes autres amies, je les regarde, et je demeure pour elles confuse. Lily, la charmante, ce page aux cheveux courts et frisés, impose à ses amants, dès la première nuit, la nudité de son crâne bossué d'escargot marron, l'escargot gras et immonde du bigoudi. Clarisse préserve son teint pendant son sommeil par une couche de crème au concombre, et Annie relève à la chinoise tous ses cheveux attachés par un ruban. Suzanne enduit son cou délicat de lanoline et l'emmaillote de vieux lin jusé.
Mina ne s'endort jamais sans sa mentonnière, destinée à retarder l'empattement des joues et du menton, et elle se colle sur chaque tempe une étoile en paraffine. Quand je m'indigne, Suzanne lève ses grasses épaules et dit « Penses-tu que je vais m'abîmer la peau pour un homme ? Je n'ai pas de peau de rechange. S'il n'aime pas la lanoline, qu'il s'en aille. Je ne force personne. » Et Lily déclare impétueuse « D'abord, je ne suis pas laide avec mes bigoudis. Ça fait petite fille frisée pour une distribution des prix. » Mina répond à son ami quand il proteste contre la mentonnière. « Mon chéri, t'es bassin. Tu es pourtant assez content aux courses quand on dit derrière toi « Cette Mina, elle a toujours son ovale de vierge. » Et Janine qui porte la nuit une ceinture amaigrissante. Et Marguerite qui... Non, celle-là, je ne peux pas l'écrire. Ma petite amie, enlaidie et triste, m'écoutait obscurément penser et devina que je ne la plaignais pas assez. Elle se leva. « C'est tout ce que vous me dites ? Mon pauvre petit, que voulez-vous que je vous dise ? Je crois que rien n'est cassé, et que votre peintre d'amant grattera demain à votre porte, peut-être ce soir. Peut-être qu'il aura téléphoné ? Il n'est pas méchant au fond, il est un peu toqué, c'est une crise, n'est-ce pas ? » Elle était debout déjà, tout éclairée d'espoir. Je dis oui chaque fois, pleine de bonne volonté et du désir de la satisfaire. Et je la regardais filer sur le trottoir de son pas raccourci par les hauts talons. Peut-être, en effet, l'aime-t-il ? Et s'il l'aime, l'heure reviendra où, malgré tous les apprêts et les fraudes, elle reviendra pour lui, l'ombre aidant, la faunesse aux cheveux libres, la nymphe aux pieds intacts, la belle esclave aux flancs emplis, nue comme l'amour même. Qu'est-ce que vous faites demain dimanche ? Pourquoi me demandez-vous ça ? Oh, pour rien. Mon amie Valentine a pris, pour s'enquérir de l'emploi de mon dimanche, un air trop indifférent. J'insiste. Pour rien ? C'est sûr ? Allons, dites tout. Vous avez besoin de moi ? Elle s'en tire avec grâce, la rouée et me répond gentiment. J'ai toujours besoin de vous, ma chère. Oh, ce sourire. Je reste un peu bête comme chaque fois que sa petite duplicité mondaine me joue. J'aime mieux céder tout de suite. Le dimanche, Valentine, je vais au concert ou bien je me couche. Cette année, je me couche souvent parce que Chevillard est mal logé et parce que les concerts colonnes qui suivent se ressemblent. Ah, vous trouvez ? Je trouve. Quand on a fréquenté Bayreuth autrefois assez assidûment, quand on a joui de Van Roy et souffert de Burgstaller en Siegfried, on n'a aucun plaisir, mais aucun, à retrouver celui-ci chez Colonne, en civil, avec sa dégaine de sacristain frénétique, couronné de frisettes enfantines, ses genoux de vieille danseuse et sa sensiblerie de séminariste. Un méchant hasard nous réunit au Châtelet, lui sur la scène, moi dans la salle, il y a quelques semaines, et je dus l'entendre bramer 2 fois un « Ich grolle nicht » que madame de Maupeou n'ose plus servir à des parents de province. Avant la fin du concert, j'ai fui, au grand soulagement de ma voisine de droite, la dame d'un conseiller municipal de Paris, ma chère. Vous la gêniez ? Je lui donnais chaud. Elle ne me connaît plus depuis qu'une séparation de corps et de biens m'a tant changé. Elle tremblait chaque fois que je bougeais un cil, que je l'embarrassasse. Ah, je comprends. Elle comprend. Les yeux baissés, mon amie Valentine tapote le fermoir de sa bourse d'or. Elle porte, mais je vous l'ai compté déjà, un vaste et haut chapeau sous lequel foisonnent des cheveux d'un blond ruineux. Ses manches à la japonaise lui font des bras de pingouin, sa jupe, longue et lourde, couvre ses pieds pointus, et il lui faut un terrible entêtement pour paraître charmante sous tant d'horreur. Elle vient de dire, comme malgré elle, « Je comprends ». Oui, vous comprenez, j'en suis sûr. Vous devez comprendre cela. Mon enfant, vous ne rentrez pas chez vous ? Il est tard, et votre mari... Oh, ce n'est pas gentil à vous. Ses yeux bleu-gris-vert-marron, humbles, me supplient, et je me repens tout de suite. C'est pour rire, bête. Voyons, que vouliez-vous faire de mon dimanche ? Mon amie Valentine écarte ses petits bras de pingouin, comiquement. Eh bien, voilà, justement, c'est comme un fait exprès. Figurez-vous, demain après-midi, je suis toute seule. Et vous vous plaignez ? Le mot m'a échappé. Je la sens presque triste, cette jeune poupée. Son mari absent, son amant occupé, ses amis, les vrais, fête le Seigneur, porte close ou file en auto. Vous vouliez venir chez moi demain, mon petit ? Mais venez donc, c'est une très bonne idée. Je n'en pense pas un mot, mais elle me remercie d'un regard chien perdu, propre à me toucher, elle s'en va, vite, pressée, comme si vraiment elle avait quelque chose à faire. Dimanche. Mon cher dimanche de paresse et de lit tiède, mon dimanche de gourmandise, de sommeil, de lecture, te voilà perdu, gâché, et pour qui ?
pour une incertaine amie qui m'apitoie vaguement. Ne t'endors pas, ma chatte grise repue, car mon amie Valentine va sonner, entrer, froufrouter, s'exclamer. Elle passera sa main gantée sur ton dos et tu frémiras de l'échine en levant sur elle des yeux meurtriers. Tu sais qu'elle ne t'aime guère, toi, ma campagnarde à fourrure rase. Elle s'extasie devant les angoras qui ont des pèlerines de collet et des favoris comme Chauchard. Parce que tu l'as griffée un jour, elle s'écarte de toi, elle ignore ta petite âme violente, délicate et vindicative de chatte bohémienne. Dès qu'elle viendra, tourne-lui ton dos zébré, roule-toi en turban contre mes pieds sur le satin éraillé par tes griffes courbes qui ont la forme des épines d'églantier. Chut, elle a sonné, la voici. Elle grelotte et pose au hasard sur ma figure son petit nez glacé. Elle embrasse si mal. Seigneur, votre nez a perdu connaissance, ma chérie. Asseyez-vous dans le feu, je vous en prie. Ne riez pas, c'est terrible dehors. Avez-vous de la chance tout de même d'être couché. 4 degrés sous zéro, tout le monde va mourir. De fait, le visage de mon ami a tourné au lilas. Le lilas un peu verdâtre des prunes qui commencent à mûrir. Un splendide costume tailleur en velours souris, la moule, les pouces, du col aux pieds. La jaquette surtout. Oh, la jaquette. Étroite en haut, évasée en bas, la basque brodée battant le genou comme une seconde petite jupe. Et on a jeté là-dessus, par 4 degrés sous zéro, une étole de zibeline, un coûteux chiffon de fourrure inutile, et on meurt de froid, et on a le nez mauve. Petite buse, vous ne pouviez pas mettre votre paletot en breechvance, au moins? Elle se tourne à demi, les mains au chapeau, égarée dans sa voilette. Mais non, je ne pouvais pas. Avec cette mode de jaquette longue, les basques de celle-ci dépassent sous mon manteau. Alors je vous demande un peu, de quoi est-ce qu'on a l'air? Il fallait allonger le paletot de breechvance. Merci. Et puis quoi encore? Max est très chic et pas trop cher, mais tout de même. Il fallait acheter une zibeline plus grande. Mon amie vire sur moi comme si elle allait me mordre. Une zibeline plus grande? Je ne suis pas Rothschild, moi. Moi non plus. Ou bien, attendez, vous auriez dû avoir un manteau sérieux, en fourrure moins chère, qui ne serait pas de la zibeline. Dépêtré de sa voilette, mon ami laisse tomber ses bras fatigués. Une autre fourrure? Il n'y a pas de fourrure vraiment chic, vraiment habillée en dehors de la zibeline. Une femme chic sans zibeline, sérieusement, ma chère, de quoi a-t-elle l'air? De quoi, en effet, peut-elle bien avoir l'air? Je n'en sais rien. Je cherche en caressant des orteils, au fond de mon lit, ma boule en caoutchouc. Le feu craque et siffle, un feu campagnard et sans vergogne, qui pète et lance de petites braises roses. Valentine, vous allez être bien gentille et vous occuper du ménage. Tirez la table à thé contre le lit, l'eau bouillante est devant le feu. Les sandwichs, le frontignon, tout est là. Vous n'aurez pas à sonner Francine. Je ne serai pas forcée de me lever. On va être tranquille, gourmande, paresseuse. Ôtez votre chapeau, vous pourrez appuyer votre nuque au coussin. Là, donc. Elle est gentille, son chapeau. Un peu modiste, un peu mannequin, mais gentille. Un beau rouleau de cheveux dorés s'abaisse jusqu'à ses sourcils châtains et soutient une grosse vague ondulée. Au-dessus, il y a encore une vague plus petite, et puis encore au-dessus, en arrière, des boucles, des boucles, des boucles. C'est appétissant, propre, à la fois crémeux et net, compliqué comme un entremets de repas de noces. La lampe, j'ai fait clore persiennes et rideaux, jette au visage de mon ami un fard rose. Mais malgré la poudre de riz en nappe égale et veloutée, malgré le rouge des lèvres, je devine les traits tirés, le sourire raidi. Elle s'appuie au coussin avec un grand soupir de fatigue. Claqué? Claqué complètement. L'amour? Geste d'épaule. L'amour? Oh là là, pas le temps. Avec les premières, les dîners, les soupers, les déjeuners en auto aux environs, les expositions et l'été, c'est terrible ce mois-ci. On se couche tard, hein? Hélas. Levez-vous tard, ou bien vous perdrez votre beauté, mon petit. Elle me regarde étonnée. Me lever tard? Vous en parlez à votre aise. Et la maison? Et les ordres à donner? Et les comptes des fournisseurs? Et tout, et la femme de chambre qui frappe à ma porte 25 fois? Tirez le verrou et dites qu'on vous fiche la paix. Mais je ne peux pas. Rien ne marcherait plus chez moi. Ce serait le coulage, le vol organisé. Tirez le verrou. Je pense à la figure que ferait derrière la porte mon gros maître d'hôtel qui ressemble à Jean de Bonnefond. De quoi est-ce que j'aurais l'air? Je ne sais pas, moi, d'une femme qui se repose. Facile à dire, soupire-t-elle dans un bâillement nerveux. Vous pouvez vous payer ça, vous qui êtes en marge de la société? Elle rit de tout son cœur, soudain rajeunie, puis mélancolique. Eh oui, vous le pouvez. Nous autres, on ne nous le permet pas. Nous autres. Pluriel mystérieux, franc-maçonnerie imposante de celle que le monde hypnotise, surmène et discipline.
Un abîme sépare cette jeune femme assise, en costume tailleur gris, de cette autre femme couchée sur le ventre, les poings au menton. Je savoure, silencieuse, mon enviable infériorité. Tout bas, je songe. Vous autres. Vous ne pouvez pas vivre n'importe comment. C'est là votre supplice, votre orgueil et votre perte. Vous avez des maris qui vous mènent, après le théâtre, souper. Mais vous avez aussi des enfants et des femmes de chambre qui vous tirent le matin à bas du lit. Vous soupez, au café de Paris, à côté de mademoiselle Xavérine de Choisy, et vous quittez le restaurant en même temps qu'elle, un peu grise, un peu toquée, les nerfs en danse. Mais mademoiselle de Choisy, chez elle, dort si ça lui chante, aime si ça lui roucoule, et jette en s'endormant à sa camériste fidèle. Je me piote pour jusqu'à 2 heures de l'après-midi, et qu'on ne me barbe pas avant, ou je fiche les 8 jours à tout le monde. Ayant dormi 9 heures d'un juste repos, mademoiselle de Choisy s'éveille, fraîche, déjeune, et file rue de la Paix où elle vous rencontre, vous, Valentine. Vous, toutes les Valentines. Vous, mon ami. Debout depuis 8h30 du matin, déjà sur les boulets, palote et les yeux creux. Et mademoiselle de Choisy, bonne fille, glisse en confidence à son essayeuse. Elle en a une mine, la petite madame Valentine Chose. Elle doit s'en coller une de ses noces. Et votre mari, et votre amant, au souper suivant, compareront in petto, eux aussi, la fraîcheur reposée de mademoiselle de Choisy à votre évidente fatigue. Vous penserez rageuse et inconsidérée, elles sont en acier, ces femmes-là. Que non pas, mon ami. Elles se reposent plus que vous. Quelle demi-mondaine résisterait au train-train quotidien de certaines femmes du monde, ou même de certaines mères de famille? Ma jeune amie a ébouillanté le thé et emplit les tasses d'une main à droite. J'admire son élégance un peu voulue, ses gestes justes. Je lui sais gré de marcher sans bruit, tandis que sa longue jupe la précède et la suite d'un flot obéissant et moiré. Je lui sais gré de se confier à moi, de revenir, au risque de compromettre sa position correcte de femme qui a un mari et un amant, de revenir chez moi avec un entêtement affectueux qui frise l'héroïsme. Au tintement des cuillères, ma chatte grise vient d'ouvrir ses yeux de serpent. Elle a faim, mais elle ne se lève pas tout de suite par souci de pure quinte. Mendier, à la façon d'un angora plaintif et câlin, sur une mélopée mineure. Fi! De quoi est-ce qu'elle aurait l'air, comme dit Valentine. Je lui tends un coin de toast brûlé, qui craque sous ses petites dents de silex d'un blanc bleuté, et son ronron perlé double celui de la bouilloire. Durant une longue minute, un silence quasi provincial nous abrite. Mon amie se repose, les bras tombés. On n'entend rien, chuchote-t-elle avec précaution. Je lui réponds des yeux sans parler, amollie de chaleur et de paresse. On est bien. Mais l'heure ne serait-elle pas meilleure encore si mon amie n'était pas là? Elle va parler, c'est inévitable. Elle va dire « De quoi est-ce qu'on a l'air ?» Ce n'est pas de sa faute, on l'a élevée comme ça. Si elle avait des enfants, elle leur défendrait de manger leur viande sans pain ou de tenir leur cuillère avec la main gauche. « Jacques, veux-tu bien ? De quoi as-tu l'air ?» Chut. Elle ne parle pas. Ses paupières battent et ses yeux ont l'air de s'évanouir. J'ai, devant moi, une figure presque inconnue, celle d'une jeune femme ivre de sommeil et qui s'endort avant d'avoir fermé les paupières. Le sourire voulu s'efface, la lèvre boude et le petit menton rond s'écrase sur le col en broderie d'argent. Elle dort profondément à présent. Quand elle se réveillera en sursaut, elle s'excusera en s'écriant « M'endormir en visite sur un fauteuil, de quoi ça a-t-il l'air ?» Mon amie Valentine, vous avez l'air d'une jeune femme, oubliez-la comme un pauvre chiffon gracieux. Dormez entre le feu et moi, au ronron de la chatte, au froissement léger du livre que je vais lire. Personne n'entrera avant votre réveil, personne ne s'écriera, en contemplant votre sommeil boudeur et mon lit défait « Oh, de quoi ça a-t-il l'air ?» car vous en pourriez mourir de confusion. Je veille sur vous avec une tiède, une amicale pitié. Je veille sur votre constant et vertueux souci de l'air que ça pourrait avoir. Elle n'indique pas de préférence. L'important est que je disparaisse tous les soirs, la côtelette avalée, pour reparaître vers 00h30 et que nous nous attablions derechef devant la cuisse de poulet ou le jambon rose. 3 repas par jour au lieu de 2. Elle ne songe plus, passé minuit, à céder son allégresse, à sceller son allégresse. Assise sur la nappe, elle sourit sans dissimulation, les coins de sa bouche retroussés, et ses yeux, pailletés d'un sable scintillant, reposent larges ouverts et confiants sur les miens. Elle a attendu toute la soirée cette heure précieuse. Elle la savoure, avec une joie victorieuse et égoïste, qui la rapproche de moi. Oh, chatte en robe de cendre! Pour les profanes, tu ressembles à toutes les chattes grises de la terre, paresseuse, absente, morose, un peu molle, neutre, ennuyée. Mais je te sais sauvagement tendre et fantasque, jalouse à en perdre l'appétit, bavarde, paradoxalement maladroite et brutale à l'occasion autant qu'un jeune dogue. Voici juin, et je ne joue plus la chair,
et j'ai fini de jouer Claudine. Fini nos soupers tête-à-tête. Regrettes-tu l'heure silencieuse où, affamé, un peu abruti, je grattais du bout des ongles ton petit crâne plat de bête cruelle, en songeant vaguement « Ça a bien marché ce soir ». Nous voilà seuls, redevenus casanières, insociables, étrangères à presque tout, indifférentes à presque tous. Nous allons revoir notre amie Valentine, notre relation convenable, et l'entendre discourir sur un monde habité, étrange, mal connu de nous, plein d'embûches, de devoirs, d'interdictions. Monde redoutable à l'en croire, mais si loin de moi que je le conçois à peine. Durant mes stages de pantomime ou de comédie, mon amie Valentine disparaît de ma vie, discrète, effarée, pudique. C'est sa façon courtoise de blâmer mon genre d'existence. Je ne m'en offusque pas. Je me dis qu'elle a un mari dans les automobiles, un amant peintre mondain, un salon, des thés hebdomadaires et des dîners bimensuels. Vous ne me voyez guère, n'est-ce pas, jouant la chair ou le faune en soirée chez Valentine ou dansant le serpent bleu devant ses invités. Je me fais une raison. J'attends. Je sais que mon amie convenable reviendra, gentille, embarrassée, un de ces jours. Peu ou beaucoup, elle tient à moi et me le prouve, et c'est assez pour que je sois son obligé. La voici. J'ai reconnu son coup de sonnette bref et précis, son coup de sonnette de bonne compagnie. Enfin, Valentine, qu'il y a donc longtemps. Quelque chose dans son regard, dans toute sa figure m'arrête. Je ne saurais dire au juste en quoi mon amie est changée. Mauvaise mine ? Non, elle n'a jamais mauvaise mine sous le velours égal de la poudre et le frottis rose des pommettes. Elle a toujours son air de mannequin élégant, la taille mince, les hanches ravalées sous sa jupe de tussor blond. Elle a ses yeux bleu gris vert marron frais, fleuris entre leurs doubles franges de cils noircis, et un tas de beaux cheveux blonds suédois. Qu'y a-t-il ? Un ternissement de tout cela, une fixité nouvelle dans le regard, une décoloration morale, si je puis dire, qui déconcerte, qui arrête sur mes lèvres les banalités de bienvenue. Pourtant, elle s'assied, à droite à virer dans sa longue robe, aplatie d'une tape son jabot de lingerie, sourit, et parle, jusqu'à ce que je l'interrompe sans diplomatie. « Valentine, qu'est-ce que vous avez ?» Elle ne s'étonne pas et répond simplement. « Rien, presque rien vraiment. Il m'a quitté. »« Comment ? Henri ? Votre amant vous a quitté ?»« Oui, dit-elle. Ça fait juste 3 semaines aujourd'hui. »« Oui, dit-elle. Ça fait juste 3 semaines aujourd'hui. » La voix est si douce, si froide, que je me rassure. « Ah, vous avez eu du chagrin ? » ?»« Non, dit-elle avec la même douceur. Je n'en ai pas eu. J'en ai. » Ses yeux deviennent tout à coup grands, interrogent les miens avec une âpreté soudaine. « Oui, j'en ai. Dites, est-ce que ça va durer comme ça ? Est-ce que je vais souffrir longtemps ? Vous ne connaîtriez pas un moyen ? Je ne peux pas m'habituer. Que faire ? » La pauvre enfant. Elle s'étonne de souffrir, elle qui ne s'en croyait pas capable. « Votre mari, Valentine, il n'a rien su ? » ?»« Non, dit-elle impatiemment, il n'a rien su. Ce n'est pas de cela qu'il s'agit. Qu'est-ce que je pourrais faire ? Vous n'avez pas une idée, vous ? Depuis 15 jours, je suis à me demander ce qu'il faut faire. Vous l'aimez encore ? Elle hésite. Je ne sais pas. Je lui en veux terriblement parce qu'il ne m'aime plus et qu'il m'a quitté. Je ne sais pas, moi. Je sais seulement que c'est insupportable. Insupportable, cette solitude, cet abandon de tout ce qu'on aimait, ce vide, ce... Elle s'est levée sur ce mot insupportable et marche dans la chambre comme si une brûlure l'obligeait à fuir, à chercher la place fraîche. Vous n'avez pas l'air de comprendre. Vous ne savez pas ce que c'est, vous. J'abaisse mes paupières. Je retiens un sourire apitoyé devant cette ingénue vanité de souffrir mieux et plus que les autres. Mon enfant, vous vous énervez. Ne marchez pas comme cela, asseyez-vous. Voulez-vous ôter votre chapeau et pleurer tranquillement ? D'une dénégation révoltée, elle fait danser sur sa tête tous ces panaches couleur de fumée. Certainement non, que je ne m'amuserai pas à pleurer, merci. Pour me défaire toute la figure et m'avancer à quoi, je vous le demande. Je n'ai aucune envie de pleurer, ma chère. Je me fais du mauvais sang, voilà tout. Elle se rassied, jette son ombrelle sur la table. Son petit visage durci n'est pas sans beauté véritable en ce moment. Je songe que depuis 3 semaines, elle se pare chaque jour comme d'habitude, qu'elle échafaude minutieusement son château fragile de cheveux. Depuis 3 semaines, 21 jours, elle se défend contre les larmes dénonciatrices. Elle noircit d'une main assurée ses cils blonds. Elle sort, reçoit, potine, mange. Héroïsme de poupée, mais héroïsme tout de même. Je devrais peut-être, d'un grand enlacement fraternel, la saisir, l'envelopper, fondre sous mon étreinte chaude ce petit être raidi, cabré, enragé contre sa propre douleur. Elle s'écroulerait en sanglots, détendrait ses nerfs qui n'ont pas dû depuis 3 semaines faiblir. Je n'ose pas. Nous ne sommes pas assez intimes, Valentine et moi. Et sa brusque confidence ne suffit pas à combler 2 mois de séparation. Et d'ailleurs, quel besoin d'amollir par des dorlotements de nourrice cette force fière qui soutient mon ami. Les larmes bienfaisantes. Oui, je connais le cliché. Je connais aussi le danger, l'enivrement des larmes solitaires et sans fin.
On pleure parce qu'on vient de pleurer, et on recommence. On continue par entraînement, jusqu'à la suffocation, jusqu'à l'aboiement nerveux, jusqu'au sommeil d'ivrogne où l'on se réveille bouffi, marbré, égaré, honteux de soi et plus triste qu'avant. Pas de larmes, pas de larmes. J'ai envie d'applaudir, de féliciter mon amie qui se tient assise devant moi, les yeux grands et secs, couronnés de cheveux et de plumes, avec la grâce raide des jeunes femmes qui portent un corset trop long. Vous avez raison, ma chérie, dis-je enfin. Je prends soin de parler sans chaleur, comme si je la complimentais du choix de son chapeau. Vous avez raison. Demeurez comme vous êtes s'il n'y a pas de remède de réconciliation possible. Il n'y en a pas, dit-elle froidement, comme moi. Non? Alors il faut attendre. Attendre? Attendre quoi? Quel réveil tout à coup, quel fol espoir, je secoue la tête. Attendre la guérison, la fin de l'amour. Vous souffrez beaucoup, mais il y a pis. Il y a le moment, dans 1 mois, dans 3 mois, je ne sais quand, où vous commencerez à souffrir par intermittence. Vous connaîtrez les répits, les moments d'oubli animal qui viennent, sans qu'on sache pourquoi, parce qu'il fait beau, parce qu'on a bien dormi ou parce qu'on est un peu malade. Oh mon enfant, comme les reprises du mal sont terribles, il s'abat sur vous sans s'avertir, sans rien ménager. Dans un moment innocent et léger, un suave moment délivré au milieu d'un geste, d'un éclat de rire, l'idée, le foudroyant souvenir de la perte affreuse tarit votre rire, arrête la main qui portait à vos lèvres la tasse de thé, et vous voilà terrifié, espérant la mort avec la conviction ingénue qu'on ne peut souffrir autant sans mourir. Mais vous ne mourrez pas, vous non plus. Les trêves reviendront, irrégulières, imprévisibles, capricieuses. Ce sera vraiment terrible, mais, mon ami m'écoute, moins défiante à présent, moins hostile. Mais il y a pis encore. Je n'ai pas assez surveillé ma voix. Au mouvement de mon ami, je baisse le ton. Il y a pis. Il y a le moment où vous ne souffrirez presque plus. Oui, presque guéri. C'est alors que vous serez l'âme en peine, celle qui erre, qui cherche elle ne sait quoi, elle ne veut se dire quoi. À cette heure-là, les reprises du mal sont bénignes, et par une étrange compensation, les trêves se font abominables, d'un vide vertigineux et fade qui chavire le cœur. C'est la période de stupidité, de déséquilibre. On sent un cœur vidé, ridé, flotter dans une poitrine que gonflent par instants des soupirs tremblants qui ne sont même pas tristes. On sort sans but, on marche sans raison, on s'arrête sans fatigue, on creuse avec une avidité bête la place de la souffrance récente, sans parvenir à en tirer la goutte de sang vif et frais. On s'acharne sur une cicatrice à demi sèche. On regrette, je vous le jure, on regrette la nette brûlure aiguë. C'est la période aride, errante, que vient encore aigrir le scrupule. Certes, le scrupule d'avoir perdu le beau désespoir passionné, frémissant, despotique. On se sent diminué, flétri, inférieur aux plus médiocres créatures. Vous vous direz, vous aussi, quoi, je ne suis que cela, pas même l'égal du trottin amoureux qui se jette à la Seine. Ah, Valentine, vous rougirez de vous-même en secret jusqu'à... Mon Dieu, comme elle espère. Jamais je ne lui verrai d'aussi beaux yeux couleur d'ambre, d'aussi larges prunelles, une bouche aussi angoissée. Jusqu'à la guérison, mon ami. La vraie guérison. Cela vient mystérieusement. On ne la sent pas tout de suite, mais c'est comme la récompense progressive de tant de peine. Croyez-moi, cela viendra, je ne sais quand. Une journée douce de printemps, ou bien un matin mouillé d'automne, peut-être une nuit de lune, vous sentirez en votre corps, en votre cœur, une chose inexprimable et vivante s'étirer voluptueusement. Une couleuvre heureuse, qui se fait longue, une chenille de velours déroulée, un desserrement, une déchirure soyeuse et bienfaisante, comme celle de l'iris qui éclot. Sans savoir pourquoi, à cette minute, vous nourrez vos mains derrière votre tête avec un inexplicable sourire. Vous découvrirez, avec une naïveté reconquise, que la lumière est rose à travers la dentelle des rideaux, et doux le tapis aux pieds nus, que l'odeur des fleurs et celle des fruits mûrs exaltent au lieu d'accabler. Vous goûterez un craintif bonheur, pur de toute convoitise, délicat, un peu honteux, égoïste et soigneux de lui-même. Mon ami me saisit les mains. Encore, dites encore. Hélas, qu'espère-t-elle donc? Ne lui ai-je pas assez promis en lui promettant la guérison? Je caresse en souriant ses petites mains chaudes. Encore? Mais c'est fini, mon enfant. Que voulez-vous donc? Ce que je veux, mais... L'amour, naturellement, l'amour. Mes mains abandonnent les siennes. Ah oui, un autre amour. Vous voulez un autre amour? C'est vrai, je n'avais pas pensé à un autre amour. Je regarde de tout près cette jolie figure anxieuse, ce gracieux corps apprêté, arrangé, ce petit front têtu et quelconque. Déjà, elle espère un autre amour, meilleur ou pire, ou pareil à celui qu'on vient de lui tuer. Sans ironie, mais sans attendrissement, je la rassure. Oui, mon enfant, oui, vous aurez un autre amour, je vous le promets.
Il m'arrive souvent de rencontrer Claudine. Où? Vous n'en saurez rien. Aux heures troubles du crépuscule, sous l'accablante tristesse d'un midi blanc et pesant, par ces nuits sans lune, claires pourtant, où l'on devine la lueur d'une main nue, levée pour montrer une étoile, je rencontre Claudine. Aujourd'hui, c'est dans la demi-obscurité d'une chambre sombre, tendue de je ne sais quelle étoffe olive, et la fin du jour est couleur d'aquarium. Claudine sourit et s'écrie « Bonjour, mon sosie !» Mais je secoue la tête et je réponds « Je ne suis pas votre sosie. N'avez-vous point assez de ce malentendu qui nous accole l'une à l'autre, qui nous reflète l'une dans l'autre, qui nous masque l'une par l'autre? Vous êtes Claudine, et je suis Colette. Nos visages jumeaux ont joué à cache-cache assez longtemps. On m'a prêté Rési, votre blonde amie, on vous a marié à Willy, vous qui pleurez en secret Renaud. Tout cela a fini par lasser, ne trouvez-vous pas? Claudine hésite, hausse les épaules et répond vaguement. Ça m'est égal. Elle enfonce son coude droit dans un coussin et, comme par imitation, j'étais en face d'elle, mon coude gauche d'un coussin pareil. Je crois encore une fois me mirer dans un cristal épais et trouble, car la nuit descend et la fumée d'une cigarette abandonnée monte entre nous. Ça m'est égal, répète-t-elle. Mais je sais qu'elle ment. Au fond, elle est vexée de m'avoir laissé parler la première. Elle me chérit d'une tendresse un peu vindicative, qui n'exclut pas une dignité un tantinet bourgeoise. Au nigaud qui nous confondent de bonne foi et la complimente sur ses talents de mime, elle répond raide. Ce n'est pas moi qui joue la pantomime, c'est Colette. Claudine n'aime pas le music-hall. Devant son parti pris d'indifférence, je me tais. Je me tais pour aujourd'hui seulement, mais je reviendrai à la charge. Je lutterai. Je serai forte contre ce double qui me regarde d'un visage voilé par le crépuscule. Ô mon double orgueilleux, je ne me parerai plus de ce qui est à vous seul, ce pur renoncement qui veut qu'après Renaud finisse toute vie sentimentale. À vous, cette noble impudeur qui raconte ses penchants, cette littéraire charité conjugale qui vous fit tolérer les flirts nombreux de Renaud. À vous encore, non pas à moi, cette forteresse de solitude où lentement vous vous consumez. Voici que vous avez, tout en haut de votre âme, découvert une retraite qui défie l'envahisseur. Demeurez-y ironique et douce, et laissez-moi ma part d'incertitude, d'amour, d'activité stérile, de paresse savoureuse. Laissez-moi ma pauvre petite part humaine qui a son prix. Vous avez, Claudine, écrit l'histoire d'une partie de votre vie avec une franchise rusée qui passionna, pour un temps, vos amis et vos ennemis. Du pavé gras et fertile de Paris, au fond de la province endormie et parfumée, jaillirent comme autant de diablesses, 1000 et 1000 Claudines qui nous ressemblaient à toutes deux. Rondes, criardes de femmes enfants, court-vêtues, libérées, par un coup de ciseau de leur natte enrubannée ou de leur chignon lisse, elles assaillirent nos maris grisés, étourdis, éblouis. Vous n'aviez pas prévu, Claudine, que votre succès causerait votre perte. Hélas, je ne puis vous en garder rancune, mais n'avez-vous jamais, continuai-je tout haut, souhaité avec véhémence de porter une robe longue et les cheveux en bandeau plat? Les joues de Claudine se creusent d'un sourire, elle a suivi ma pensée. Oui, avoue-t-elle, mais c'était pure taquinerie contradictoire. Et puis, que venez-vous me parler d'imitatrice? J'admire votre inconscience, Colette. Vous avez coupé votre traîne de cheveux après moi, s'il vous plaît. Je lève les bras au ciel. Seigneur, en sommes-nous là? Vous allez me chercher chicane pour des niaiseries de cet ordre? Ceci est à moi, ceci est à toi. Nous avons l'air de jouer la robe. Oh, mon enfance! La robe du regretté Eugène Manuel. Oh, notre enfance, soupire Claudine. Ah! J'en étais sûr. Claudine ne résiste jamais à une évocation du passé. À ces seuls mots, vous souvenez-vous, elle se détend, se confie, s'abandonne toute. À ces seuls mots, vous souvenez-vous, elle incline la tête, les yeux guetteurs, l'oreille tendue comme vers un murmure de fontaines invisibles. Encore une fois, le charme opère. Quand nous étions petites, commence-t-elle, mais je l'arrête. Parlez pour vous, Claudine. Moi, je n'ai jamais été petite. Elle se rapproche d'un sursaut de rein sur le divan, avec cette brusquerie de bête qui fait craindre la morsure ou le coup de corne. Elle m'interroge, me menace de son menton triangulaire. Quoi, vous prétendez n'avoir jamais été petite? Jamais. J'ai grandi, mais je n'ai jamais été petite. Je n'ai jamais changé. Je me souviens de moi avec une netteté, une mélancolie qui ne m'abuse point. Le même cœur obscur et pudique, le même goût passionné pour tout ce qui respire à l'air libre et loin de l'homme. Arbres, fleurs, animal peureux et doux, eau furtive des sources inutiles. La même gravité, vite muée en exaltation sans cause. Tout cela, c'est moi enfant et moi à présent. Mais ce que j'ai perdu, Claudine, c'est mon bel orgueil, la secrète certitude d'être une enfant précieuse, de sentir en moi une âme extraordinaire, d'homme intelligent, de femme amoureuse, une âme à faire éclater mon petit corps. Hélas, Claudine, j'ai perdu presque tout cela à ne devenir après tout qu'une femme. Vous vous souvenez du mot magnifique de notre ami Calliope,
à l'homme qui l'a supplié. « Qu'avez-vous fait de grand pour que je vous appartienne ?» Ce mot-là, je n'oserais plus le penser à présent, mais je l'aurais dit quand j'avais 12 ans. Oui, je l'aurais dit. Vous n'imaginez pas quelle reine de la terre j'étais à 12 ans. Solide, la voix rude, 2 tresses trop serrées qui sifflaient autour de moi comme des mèches de fouet, les mains roussies, griffées, marquées de cicatrices, un front carré de garçon que je cache à présent jusqu'aux sourcils. Ah, que vous m'auriez aimé quand j'avais 12 ans, et comme je me regrette. Mon sosie sourit, d'un sourire sans gaieté, qui creuse ses joues sèches, ses joues de chat où il y a si peu de chair entre les tempes larges et les mâchoires étroites. « Ne regrettez-vous que cela, dit-elle, alors que je vous envierai entre toutes les femmes ?» Je me tais, et Claudine ne semble pas attendre de réponse. Une fois encore, je sens que la pensée de mon cher sosie a rejoint ma pensée, qu'elle l'épouse avec passion en silence. Jointe, ailée, vertigineuse, elle s'élève comme les doux hiboux veloutés de ce crépuscule verdissant. Jusqu'à quelle heure suspendront-elles leur vol sans se disjoindre au-dessus de ces 2 corps immobiles et pareils, dont la nuit lentement dévore les visages? La dame qui allait chanter se dirigea vers le piano, et je sentis tout à coup une âme féroce, une révolte concentrée et immobile de prisonnier. Pendant qu'elle fendait difficilement les jupes assises, sa robe collée aux genoux comme une onde bourbeuse, je lui souhaitais la syncope, la mort, ou même la rupture simultanée de ses 4 jartelles. Il lui restait encore quelques mètres à franchir. 30 secondes, l'espace d'un cataclysme. Mais elle marcha, sereine, sur quelques pieds vernis, effrangea la dentelle d'un volant, murmura « pardon », salua et sourit, la main déjà sur l'obscur palissandre du Pleyel au reflet de scènes nocturnes. Je commençais à souffrir. J'aperçus à travers le brouillard d'encens dont se nimblent les lustres des soirées finissantes, le dos arqué de mon gros ami Mogis, son bras arrondi qui défendait contre les coups d'un verre plein. Je sentis que je le haïssais d'être parvenu jusqu'à la salle du buffet tandis que je m'étiolais, bloqué, assis de biais sur la canne dorée d'un siège fragile. Avec une froideur insolente, je dévisageai la dame qui allait chanter, et je retins le ricanement d'une diabolique joie, à la trouver plus laide encore que je l'espérais. Cuirassée de satin blanc métallique, elle portait haut une tête casquée de cheveux d'un blond violent et artificiel. Toute l'arrogance des femmes trop petites éclatait dans ses yeux durs, où il y avait beaucoup de bleu et pas assez de noir. Les pommettes saillantes, le nez mobile, ouvert, le menton solide et prêt à l'engueulade, tout cela lui composait une face carline, agressive, à qui, avant qu'elle eût parlé, j'eusse répondu « mange ». Et la bouche ? Ah ! La bouche ! J'attachai ma contemplation douloureuse sur ses lèvres inégales, fendues à la diable par un canif distrait. Je supputai la vaste ouverture qu'elle démasquerait tout à l'heure, la qualité des sons que mugirait cet antre, le beau gueuloir. Par avance, les oreilles m'en sifflèrent, et je serrai les mâchoires. La dame qui allait chanter se campa, impudique, face à l'assistance, et se hissa dans son corset droit, pour faire saillir sa gorge en pomme. Elle respira fortement, toussa, et se racla la gorge à la manière dégoûtante des grandes artistes. Dans le silence angoissé où grinçaient, punka minuscule, les armatures parfumées des éventails, le piano préluda. Et soudain, une note aiguë, un cri vibrant trop à ma cervelle, hérissa la peau de mon échine. La dame chantait. À ce premier cri, jailli du plus profond de sa poitrine, succéda la langueur d'une phrase, nuancée par le mezzo le plus velouté, le plus plein, le plus tangible que j'eusse entendu jamais. Saisi, je relevai mon regard vers la dame qui chantait. Elle avait sûrement grandi depuis un instant. Les yeux larges, ouverts et aveugles, elle contemplait quelque chose d'invisible vers quoi tout son corps s'élançait, hors de son armure de satin blanc. Le bleu de ses yeux avait noirci et sa chevelure, teinte ou non, la coiffait d'une flamme fixe toute droite. Sa grande bouche généreuse s'ouvrait, et j'en voyais s'envoler les notes brûlantes, les unes pareilles à des bulles d'or, les autres comme de rondes roses pures. Des trilles brillaient comme un ruisseau frémissant, comme une couleuvre fine. De lents vocalismes caressaient comme une main traînante et fraîche. Oh, voix inoubliable! Je me pris à contempler fasciné cette grande bouche aux lèvres fardées, roulée sur des dents larges, cette porte d'or des sons, cet écrin de 1000 joyaux. Un sang rose colorait les pommettes kalmouk, les épaules enflées d'un souffle précipité, la gorge offerte, et au bas du buste, tendu dans une immobilité passionnée, 2 expressives petites mains tordaient leurs doigts nus. Seuls les yeux, presque noirs, planaient au-dessus de nous, au-dessus de tout, aveugles et sereins. « Amour !» chanta la voix. Et je vis la bouche irrégulière, humide et pourprée, se resserrer sur le mot en dessinant l'image d'un baiser. Un désir si brusque et si fou m'embrassa que mes paupières se mouillèrent de larmes nerveuses. La voix merveilleuse avait tremblé, comme étouffée d'un flot de sang, et les cils épais de la dame qui chantait battirent une seule fois. Oh, boire cette voix à sa source, la sentir jaillir entre les cailloux polis de cette luisante denture,
l'endiguer une minute contre mes propres lèvres, l'entendre, la regarder bondir, torrent libre, et s'épanouir en longues nappes harmonieuses que je fêlerais d'une caresse. Être l'amant de cette femme que sa voix transfigure, et de cette voix, séquestrée pour moi seul, cette voix plus émouvante que la plus secrète caresse, et le second visage de cette femme, son masque irritant et pudique de nymphe qu'un songe enivre. Au moment où je succombais de délices, la dame qui chantait se tut. Mon cri d'homme qui tombe se perdit dans un tumulte poli d'applaudissements, dans ces « waouh, waouh » qui signifient bravo en langue salonière. La dame qui chantait s'inclina pour remercier, en déroulant entre elle et nous un sourire, un battement de paupières qui la séparait du monde. Elle prit le bras du pianiste et tenta de gagner une porte. Sa traîne de satin piétinait, écrasée, entravait ses pas. Dieu, allais-je la perdre? Déjà je ne voyais plus d'elle qu'un coin de son armure blanche. Je m'élançai, sauvage, pareil en fureur dévastatrice à certains rescapés du bazar de la rue Jean Goujon. Enfin je l'atteignis quand elle abordait le buffet, île fortunée, chargée de fruits et de fleurs, scintillante de cristaux et de vins pailletés. Elle étendit la main, et je me précipitai, mes doigts tremblants offrant une coupe pleine. Mais elle m'écarta sans ménagement et me dit, atteignant une bouteille de Bordeaux, « Merci bien, monsieur, mais le champagne m'est contraire, surtout lorsque je sors de chanter. Il me retombe sur les jambes, surtout que ces messieurs et dames veulent que je leur chante encore la vie et l'amour d'une femme, vous pensez. » Et sa grande bouche, grotte d'ogre ou niche l'oiseau merveilleux, se referma sur un cristal fin qu'elle eut, d'un sourire, broyé en éclats. Je ne ressentis point de douleur ni de colère. J'avais retenu seulement ceci. Elle allait chanter encore. J'attendis, respectueux, qu'elle eût, d'un geste qui récure, essuyé les ailes de son nez, les coins déplorables de ses lèvres, aéré ses aisselles mouillées, aplati son ventre d'une tape sévère et affermi sur son front le devant postiche de ses cheveux oxygénés. J'attendis, résigné, meurtri, mais plein d'espoir, que le miracle de sa voix me la rendit. Ce doux pays, plat et blond, serait-il moins simple que je l'ai cru d'abord? Je découvre des mœurs bizarres. On y pêche en voiture, on y chasse en bateau. Allons, au revoir, la barque est prête, j'espère que vous rapporterez ce soir un joli rôti de bécassine. Et le chasseur s'en va, encaqué de son ciré jaune, le fusil en bandoulière. Mes enfants, venez vite, voilà les charrettes qui reviennent, je vois les filets tout pleins de limandes pendus au brancard. Étrange, pour qui ignore que le gibier s'aventure au-dessus de la baie et la traverse du Hourdel au Crotoy, du Crotoy à Saint-Valery. Étrange pour qui n'a pas grimpé dans une de ces carrioles à large roue qui mènent les pêcheurs tout le long des 25 km de la plage à la rencontre de la mer. Beau temps, on a mis tous les enfants à cuire ensemble sur la plage. Les uns rôtissent sur le sable sec, les autres mijotent au bain-marie dans les flaques chaudes. La jeune maman, sous l'ombrelle de toile rayée, oublie délicieusement ses deux gosses et s'enivre, les joues chaudes, d'un roman mystérieux, habillé comme elle de toile écrue. « Maman ! Maman, dis donc, maman !» Son gros petit garçon, patient et têtu, attend, la pelle au doigt, les joues sablées comme un gâteau. « Maman ! Dis donc, maman !» Les yeux de la liseuse se lèvent enfin, hallucinés, et elle jette dans un petit appoiement excédé. « Quoi ? Maman, Janine est noyée !»« Qu'est-ce que tu dis ? » ?»« Janine est noyée !» répète le bon gros petit garçon têtu. Le livre vole, le pliant tombe. « Qu'est-ce que tu dis, petit malheureux ? Ta sœur est noyée ? » ?»« Oui, elle était là tout à l'heure, elle n'y est plus. Alors je pense qu'elle s'est noyée. » La jeune maman tourbillonne comme une mouette et va crier quand elle aperçoit la noyée au fond d'une cuve de sable, où elle fouille comme un ratier. « Jojo, tu n'as pas honte d'inventer des histoires pareilles pour m'empêcher de lire ? Tu n'auras pas de chou à la crème à 4 heures. » Le bon gros écarquille les yeux candides. « Mais c'est pas pour te taquiner, maman. Janine n'était plus là, alors je croyais qu'elle était noyée. » Seigneur, il le croyait. Et c'est tout ce que ça te faisait ? Consternée, les mains jointes, elle contemple son gros petit garçon par-dessus l'abîme qui sépare une grande personne civilisée d'un petit enfant sauvage. Mon petit Bull a perdu la tête. Aux trousses du bécasseau et du pluvier à collier, il s'arrête, puis part follement, s'essouffle, plonge entre les joncs, s'enlise, nage et ressort bredouille, mais ravi et secouant autour de lui une toison imaginaire. Et je comprends que la mégalomanie le tient et qu'il se croit devenu épagnol. La religieuse et le chevalier pied rouge devisent avec l'arlequin. La religieuse penche la tête, puis court, coquette, pour qu'on la suive et pousse de petits cris. Le chevalier pied rouge, botté de maroquin orange, siffle un air cynique, tandis que l'arlequin, fuyant et mince, les épie. Ô lecteur vicieux qui espérait une anecdote dans le goût grivois et suranné, détrompez-vous. Je vous conte seulement les ébats de 3 jolis oiseaux de marais.
Poussette, tu vas te cuire le sang, viens ici tout de suite. Ainsi apostrophée du haut de la terrasse, la chienne Bulle lève seulement son museau de monstre japonais couleur de bronze. Sa gueule, fendue jusqu'à la nuque, s'en trouve pour un petit allaitement court et continu, fleuri d'une langue frisée, rose comme un bégonia. Le reste de son corps traîne, écrasé comme celui d'une grenouille morte. Elle n'a pas bougé. Elle ne bougera pas, elle cuit. Une brume de chaleur baigne la baie de Somme où la marée de Morteau palpite à peine. Une brume de chaleur baigne la baie de Somme où la marée de Morteau palpite à peine, plate comme un lac. Reculée derrière ce brouillard moite et bleu, la pointe de Saint-Quentin semble frémir et flotter, inconsistante comme un mirage. La belle journée à vivre sans penser, vêtue seulement d'un maillot de laine. Mon pied nu tâte amoureusement la pierre chaude de la terrasse et je m'amuse à l'entêtement de Poussette qui continue sa cure de soleil avec un sourire de supplicié. « Veux-tu venir ici, sotte bête ?» Et je descends l'escalier dont les derniers degrés s'enlisent, recouvert d'un sable plus mobile que l'onde, ce sable vivant qui marche, ondule, se creuse, vole et crée sur la plage, par un jour de vent, des collines qu'il nivelle le lendemain. La plage éblouit et me renvoie au visage, sous ma cloche de paille rabattue jusqu'aux épaules, une chaleur montante, une brusque haleine de four ouvert. Instinctivement, j'abrite mes joues, les mains ouvertes, la tête détournée comme devant un foyer trop ardent. Mes orteils fouillent le sable pour trouver, sous cette cendre blonde et brûlante, la fraîcheur salée, l'humidité de la marée dernière. Midi sonne au crottoir et mon ombre courte se ramasse à mes pieds, coiffée d'un champignon. Douceur de se sentir sans défense et sous le poids d'un beau jour implacable, d'hésiter, de chanceler une minute, les mollets criblés de 1000 aiguilles, les reins fourmillant sous le tricot bleu, puis de glisser sur le sable, à côté de la chienne qui bat de la langue. Couché sur le ventre, un linceul de sable me couvre à demi. Si je bouge, un fin ruisseau de poudre s'épanche au creux de mes jarrets, chatouille la plante de mes pieds. Le menton sur mes bras croisés, le bord de la cloche de jonc borde mes regards, et je puis à mon aise divaguer. Sous mon nez sautent, paresseusement, 3 puces de mer, au corps de transparente agate grise. Chaleur, chaleur, bourdonnement lointain de la houle qui monte ou du sang dans mes oreilles. Mort délicieuse et passagère, où ma pensée se dilate, monte, tremble et s'évanouit, avec la vapeur azurée qui vibre au-dessus des dunes. Des enfants, des gosses, des mioches, des bambins, des lardons, des salés. L'argot ne saurait suffire, ils sont trop. Par hasard, en retournant à ma villa isolée et lointaine, je tombe dans cette grenouillère, dans cette tiède cuvette que remplit et laisse chaque jour la mer. Jersey rouge, jersey bleu, culottes troussées, sandales, cloche de paille, béret et charlotte de lingerie, seau, pelle, pliant, guérite. Tout cela, qui devrait être charmant, m'inspire de la mélancolie. D'abord, ils sont trop. Et puis, pour une jolie enfant en pomme, joufflue et dorée, d'aplomb sur des mollets durs que de petits parigots, victime d'une foi maternelle et routinière. La mer, c'est si bon pour les enfants. Ils sont là, à demi nus, pitoyables dans leur maigreur nerveuse, gros genoux, cuisseaux de grillon, ventre saillant, leur peau délicate anoircie en un mois jusqu'au marron cigare. C'est tout et ça suffit. Leurs parents les croient robustes, ils ne sont que teints. Ils ont gardé leurs grands yeux cernés, leurs piètres joues. L'eau corrosive pèle leurs mollets pauvres, trouble leur sommeil d'une fièvre quotidienne, et le moindre accident déchaîne leur rire ou leurs larmes faciles de petits nerveux passés au jus de chic. Pêle-mêle, garçons et filles, on barbote, on mouille le sable d'un fort, on canalise l'eau d'une flaque salée. 2 écrevisses, en jersey rouge, travaillent côte à côte, frères et sœurs du même blond brûlé, peut-être jumeaux de 7 à 8 ans. Tous deux, sous le bonnet à pompons, ont les mêmes yeux bleus, la même calotte de cheveux coupée au-dessus des sourcils. Pourtant, l'œil ne peut les confondre, et pareil, ils ne se ressemblent pas. Je ne saurais dire par quoi la petite fille est déjà une petite fille. Les genoux, gauchement et féminément tournés un peu en dedans, quelque chose dans les hanches à peine indiqué, ses vases plus moelleux, avec une grâce involontaire. Non, c'est surtout le geste qui la révèle. Un petit bras nu, impérieux, commente et dessine tout ce qu'elle dit. Elle a une volte souple du poignet, une mobilité des doigts et de l'épaule, une façon coquette de camper son poing au pli de sa taille future. Un moment, elle laisse tomber sa pelle et son seau, arrange je ne sais quoi sur sa tête. Les bras levés, le dos creux et la nuque penchée, elle devance, gracieuse, le temps où elle nourra, ainsi, debout et cambrée, le tulle de sa voilette devant le miroir d'une garçonnière. À la première haleine de la forêt, mon cœur se gonfle. Un ancien moi-même se dresse, tressaille d'une triste allégresse, pointe les oreilles avec des narines ouvertes pour boire le parfum. Le vent se meurt sous les allées couvertes, où l'air se balance à peine, lourd, musqué.
Une vague molle de parfum guide les pas vers la fraise sauvage, ronde comme une perle, qui mûrit ici en secret, noircie, tremble et tombe, dissoute lentement en suave pourriture framboisée, dont l'arôme se mêle à celui d'un chèvrefeuille verdâtre, poissé de miel, à celui d'une ronde de champignons blancs. Ils sont nés de cette nuit et soulèvent de leur tête le tapis craquant des feuilles et de brindilles. Ils sont d'un blanc fragile et mat de gants neufs, emperlés, moites comme un nez d'agneau. Ils embaument la truffe fraîche et la tubéreuse. Sous la futaie centenaire, la verte obscurité solennelle ignore le soleil et les oiseaux. L'ombre impérieuse des chênes et des frênes a banni du sol l'herbe, la fleur, la mousse et jusqu'à l'insecte. Un écho nous suit, inquiétant, qui double le rythme de nos pas. On regrette le ramier, la mésange, on désire le bon roux d'un écureuil ou le lumineux petit derrière des lapins. Ici, la forêt, ennemie de l'homme, l'écrase. Tout près de ma joue, collé au tronc de l'orne où je m'adosse, dort un beau papillon crépusculaire dont je sais le nom. Lykéné, clos. Allongé, en forme de feuille, il attend son heure. Ce soir, au soleil couché, demain, à l'aube trempée, il ouvrira ses lourdes ailes bigarrées de fauve, de gris et de noir. Il s'épanouira comme une danseuse tournoyante, montrant deux autres ailes plus courtes, éclatantes, d'un rouge de cerise mûre, barré de velours noir. Dessous voyant, juponnage de fête et de nuit, qu'un manteau neutre durant le jour dissimule. Vendredi, Marthe dit: mes enfants, on va pêcher demain à la pointe. Café au lait pour tout le monde à 8h, l'auto plaquera ceux qui ne seront pas prêts. Et j'ai baissé la tête et j'ai dit « chouette », avec une joie soumise qui n'exclut pas l'ironie. Marthe, créature combative, inflige les félicités d'un ton dur et d'un geste coupant. Péremptoire, elle complète le programme des fêtes. On déjeunera là-bas, dans le sable. On emmène vous, et puis le silencieux qui va rafler tout le poisson, et puis Maggie pour qu'elle étrenne son beau costume de bain. Là-dessus, elle a tourné les talons. Je vois de loin, sur la terrasse qui domine la mer, son chignon roux qui interroge l'horizon d'un air de menace et de défi. Je crois comprendre, tenant de son petit front guerrier, qu'elle murmure « qu'il pleuve demain et nous verrons ». Elle rentre, et délivrée du poids de son regard, le soleil peut se coucher tranquillement au-delà de la baie de Somme, désert humide et plat où la mer, en se retirant, a laissé des lacs oblongs, des flaques rondes, des canaux vermeils où baignent les rayons horizontaux. La dune est mauve, avec une rare chevelure d'herbe bleuâtre. Des oasis de liserons délicats dont le vent déchire, dès leur éclosion, la jupe parapluie veinée de rose. Les chardons de sable en tôle azurée se mêlent à l'arête-bœuf fleurie de carmin, l'arête-bœuf qui pique d'une épine si courte qu'on ne se méfie pas de lui. Flore pauvre et dure qui ne se fane guère et brave le vent et la vague salée, flore qui sied à notre petite hôtesse batailleuse, ce beau chardon roux au regard d'écolier sans vergogne. Pourtant, çà et là, verdit la criste marine, grasse, juteuse, acidulée, chair vive et tendre de ces dunes pâles comme la neige. Quand cette poison de Marthe, mon amie, a exaspéré tout le monde, quand on est tout près, à cause de sa face de jeune furie, de sa voix de potache, d'oublier qu'elle est une femme, alors Marthe rit brusquement, rattache une mèche rousse envolée, en montrant des bras clairs, luisants, dans lesquels on voudrait mordre et qui craqueraient, frais, acidulés, et juteux sous la dent comme la criste marine. La baie de Somme, humide encore, mire sombrement un ciel égyptien, framboise, turquoise et cendre verte. La mer est partie si loin qu'elle ne reviendra peut-être plus jamais. Si, elle reviendra, traîtresse et furtive comme je la connais ici. On ne pense pas à elle, on lit sur le sable, on joue, on dort, face au ciel, jusqu'au moment où une langue froide, insinuée entre vos orteils, vous arrache un cri nerveux. La mer est là, toute plate, elle a couvert ses 20 km de plage avec une vitesse silencieuse de serpent. Avant qu'on l'ait prévu, elle a mouillé le livre, noirci la jupe blanche, noyé le jeu de croquet et le tennis. 5 minutes encore, et la voilà qui bat le mur de la terrasse, d'un flac-flac doux et rapide, d'un mouvement soumis et content de chienne qui remue la queue. Un oiseau noir jaillit du couchant, flèche lancée par le soleil qui meurt. Il passe au-dessus de ma tête avec un crissement de soie tendue et se change contre l'est obscur en goéland de neige. Samedi matin, 8h. Brouillard bleu et or, vent frais, tout va bien. Marthe, Pérore en bas et les peuples tremblent prosternés. Je me hâte. Arriverai-je à temps pour l'empêcher de poivrer à l'excès la salade de pommes de terre? 8h30, départ. L'auto ronronne, pavoisée de havenaux à flottants. Du fond d'un imperméable verdâtre, de dessous une paire de lunettes bombées, la voix de Marthe vitupère le zèle maladroit des domestiques. Ces empotés qui ont collé les abricots contre le rôti de porc frais. Pourtant, elle condescend à me tendre une patte gantée, et je devine qu'elle me sourit avec une grâce scaphandrière. Maggie, mal éveillée, prend lentement conscience du monde extérieur et sourit en anglais. Nous savons tous ce qu'elle cache sous son long paletot, un costume de bain pour music-hall. Tableau de la pêche aux crevettes. Le silencieux qui ne dit rien fume avec activité. 8h45. Sur la route plate qui se tortille inutilement et cache à chaque tournant un paysan et sa charrette, Marthe, au volant, freine un peu brusquement et grogne dans son scaphandre.
8h50, tournant brusque, paysan et charrette. Embardé sur la gauche, Marthe crie « Cocu !» 9h, tournant brusque, au milieu de la route, petit garçon et sa brouette à crottin. Embardé à droite. Marthe frôle le gamin et lui crie « Cocu !» Déjà, pauvre gosse. 9h20. La mer à gauche entre des dunes arrondies. Quand je dis la mer, elle est encore plus loin qu'hier soir. Mes compagnons m'assurent qu'elle est montée pendant mon sommeil jusqu'à cette frange de petites coquilles roses, mais je n'en crois rien. 9h30. Les cabanes. 3 ou 4 cercueils noirs en planches goudronnées tachent la dune. La dune, d'un sable si pur ici, si délicatement mamelonné par le vent qu'on songe à la neige, à la Norvège, à des pays où l'hiver ne finit point. Dans un immobile roulis, le sable fin creuse une alcôve où malgré les cris de la mauve, on peut se blottir et pour lit, la dune a de charmants replis. Voilà ce que murmure le silencieux, poète modeste. Marthe, excitée, se penche sur le volant et enlise 2 roues de l'auto. Plus vive qu'un petit bulle, elle saute à terre, constate le dommage et déclare avec calme. C'est aussi bien comme ça, d'ailleurs, je n'aurais pas pu tourner plus loin. Nous avons atteint le bout du monde. La dune, toute nue, abrite entre ses genoux ronds les cabanes noires, et devant nous fuit le désert qui déçoit et réconforte, le désert sous un soleil blanc, dédoré par la brume des jours trop chauds. 10h. Tribu papou conjurant l'esprit des eaux amères. C'est la légende que j'écrirai au verso de l'instantané que vient de prendre Maggie. Les indigènes, à tête de phoque mouillée, dans l'eau jusqu'au ventre, la battent avec de longues perches, en hurlant rythmiquement. Ils rabattent le poisson dans le filet tendu en travers d'un grand lac allongé, un grand bout de mer qu'abandonne ici la marée négligente. Le carrelet y grouille, et la crevette grise, et le flette, et la limande. Marthe s'y rue, et fouille les rives de sable mouvant, avec une activité de bon ratier. Je l'imite, à pas précautionneux d'abord, car toute ma peau se hérisse à sentir passer entre mes chevilles quelque chose de plat, vif et glissant. À vous, bon Dieu, vous ne la voyez donc pas ? Quoi ? La limande, là ! Là ? Oui, une assiette plate nacrée qui miroite et file entre 2 eaux. Héroïque, je fouille le fond de l'eau, à 4 pattes, à plat ventre, traîné sur les genoux. Un bref jappement. C'est Marthe qui crie de triomphe et lève, au bout de son bras huisselant, l'assiette plate qui se tord et fouette. Je crèverai de jalousie si je reviens bredouille. Où est le silencieux ? Oh, le lâche ! Il pêche au havenot. Et Maggie ? Ça va bien, elle nage, soucieuse uniquement de sa plastique et de son maillot de soie framboise. C'est contre Marthe que je lutte seul. Marthe et son calot de cheveux rouges collés. Marthe ficelée dans du gros jersey bleu, petit maturin à croupe ronde. Les bêtes, je les sens, elles me narguent. Un gros lançon de nacre jaillit du sable mou, dessine en l'air de sa queue de serpent un monogramme étincelant, et replonge. 11h. La tribu papou a fini ses conjurations. L'esprit des eaux amères, sensible aux hurlements rituels, a comblé de poissons plats leur filet. Sur le sable captive encore des mailles goudronnées, agonisent de belles plis aux ventres émouvants. L'insipide flette, le carrelet éclaboussé d'un sang indélébile. Mais je ne veux que la proie traquée par mes seules mains écorchées, entre mes genoux écaillés, par le sable et les coquilles tranchantes. Le carrelet, je le connais à présent. C'est un gros serin qui pique du nez droit entre mes chevilles jointes et s'y bloque. La limande n'est pas plus maligne. Nous pêchons côte à côte, Marthe et moi, et le même jappement nous échappe quand la prise est belle. 11h30. Le soleil cuit nos nuques, nos épaules qui émergent de l'eau tiède et corrosive. La vague, sous nos yeux fatigués, danse en moire glauque, en bague dorée, en collier rompu. Ah, mes reins. Je cherche mes compagnons muets, le silencieux arrive, juste comme Marthe. À bout de force, j'ai faim. Le silencieux fume, et son gros cigare ne lui laisse que la place d'un sourire d'orgueil. Il tend vers nous son havenot débordant de nacre vivante. Maggie vient à son tour, ravie d'elle-même. Elle a pris 7 crevettes et un enfant de sol. « À la soupe, les enfants !» crie Marthe. Les indigènes charrieront le gibier jusqu'à l'auto. « Oh, on va emporter tout ? Il y en a en moins 50 livres. D'abord, ça fond beaucoup à la cuisson. On en mangera ce soir en friture, demain matin au gratin, demain soir au courbouillon. Et puis, on en mangera à la cuisine et on en donnera peut-être aux voisins. 1h. Assis sous la tente, nous déjeunons lentement, dégrisés. Là-bas, au bout du désert aveuglant et sans ombre, quelque chose bout mystérieusement, ronronne et se rapproche, la mer. Le champagne ne nous galvanise pas, la migraine plane sur nos têtes laborieuses. Nous nous contemplons sans aménité. Marthe a pincé un coup de soleil sur son petit nez de bulle. Le silencieux bâille et mâche son 5e cigare. Maggie nous choque un peu, trop blanche et trop nue, dans son maillot framboise. « Qu'est-ce qui sent comme ça ?» s'écrie Marthe. « Ça empeste le muscle et je ne sais quoi encore. »« Mais c'est le poisson, les filets pleins pendent là. » Mes mains aussi empestent. C'est le flette qui sent cette pourriture musquée. Si on donnait un peu de poisson à ces braves indigènes. 2h.
Retour morne. Nous flairons nos mains à la dérobée, tout sans le poisson cru. Le cigare du silencieux, le maillot de Maggie, la chevelure humide de Marc. Le vent d'ouest, mou et brûlant, sent le poisson. La fumée de l'auto et la dune glacée d'ombre bleue et toute cette journée sentent le poisson. 3 heures. Arrivé. La villa sent le poisson. Farouche, le cœur décroché, Marthe s'enferme dans sa chambre, la cuisinière frappe à la porte. « Madame veut-elle me dire si elle veut les limons de frites ou gratinés ce soir ?» Une porte s'ouvre furieusement et la voix de Marthe vocifère. « Vous allez me faire le plaisir de faire disparaître de la maison toute cette cochonnerie de marais. Et pendant 1 semaine, je vous défends de servir autre chose que des œufs à la coque et du poulet rôti. » On répète en costume, Alix, une pantomime que les communiqués prévoient sensationnelle. Le long des couloirs qui fleurent le plâtre et l'ammoniaque au plus profond de l'orchestre, abîme indistinct, circulent et se hâtent d'inquiétantes larves. Rien ne marche. Pas fini, le décor trop sombre qui boit la lumière et ne la rend pas, mal réglé les jeux de halo du projecteur. Et cette fenêtre rustique enguirlandée de vignes rousses qui s'ouvre de bonne grâce, mais refuse de se clore. Le mime W, surmené, fait sa dame aux camélias, la main sur l'estomac pour contenir une toux rauque. Il tousse à effrayer, il tousse à en mourir avec des saccades de mâchoires d'un dramatique. Le petit amoureux s'est, dans son trouble, grimé en poivreau, nez rouge et oreilles blafardes, ce pourquoi il s'entend nommer par l'organe expirant du mime W, fourneau, cordonnier, et même vaseline. Rien ne marche, rien ne marchera. Le patron est là, sur le plateau, le gros commanditaire aussi, celui qui ne se déplace que pour les numéros coûteux. Le compositeur, un grand type mou qui a l'air de n'avoir d'os nulle part, laissant toute espérance à dégoter derrière un portant, le chaudron des répétitions, le piano exténué aux sonorités liquides de Mustel, et se nettoie les oreilles, comme il dit, avec un peu de Debussy. Mes longs cheveux descendent jusqu'au bas de la tour. Quant aux musiciens de l'orchestre, ils s'occupent à coup sûr d'améliorer en France la race chevaline. De la contrebasse à la flûte, le jockey circule. « Et Madame Loquette ?» s'écrie le patron nerveux, « on ne la voit pas souvent. » Son costume n'est pas prêt, exhale le mime W dans un souffle. Le patron sursaute et aboie, au premier plan, la mâchoire tendue au-dessus de l'orchestre. « Quoi ? Qu'est-ce que vous dites ? Son costume pas prêt ? Un costume à transformation quand on passe ce soir ? C'est des coups à se faire emboîter, ça, mon petit !» Geste d'impuissance du mime W, geste peut-être d'adieu à la vie, il est si enrhumé. Soudain, l'agonisant bondit comme un pelotari et retrouve une voix de bedeau pour beugler. « Nom de Dieu ! Touchez pas à ça, c'est mon linge à jus de groseille !» Avec des mains d'infirmière, il manie et essaie son poignard truqué, accessoire de précision, qui saigne des gouttes sirupeuses et rouges. « Ah, voilà Madame Loquette, enfin !» On se précipite avec des exclamations de soulagement vers la principale interprète. Le gros commanditaire assure son monocle. Madame Loquette, qui a froid, frissonne des coudes et serre les épaules sous son costume peut-être monténégrin, sans doute croate, à coup sûr moldovalaque, avec quelque chose de dalmate dans l'allure générale. À la fin, elle vient de passer 4 heures debout chez Landolph, elle bâille d'agacement. Voyons ce fameux costume. C'est une déception. Trop simple, murmure le patron. Un peu sombre, laisse tomber le gros commanditaire. L'auteur de la musique, oubliant Péléas, s'approche, onduleux et désossé, et dit pâteusement. C'est drôle, je ne la voyais pas comme ça. Moi, j'aurais aimé quelque chose de vert, avec de l'or, et puis avec un tas de machins qui pendent, des fourbis, des édipoves, quoi. Mais le mime W, enchanté, déclare que ce rouge-rose fait épatement valoir les feuilles mortes et les gris de sa défroque de contrebandier. Madame Loquette, les yeux ailleurs, ne répond rien et souhaite seulement, de toutes les forces de son âme, un sandwich au jambon, ou 2, ou 3, avec de la moutarde. Silence soucieux. Enfin, soupire le patron, voyons le dessous. Allez-y, W, prenez votre scène au moment où vous lui arrachez sa robe. Le bronchité, le pneumonique, se transforme d'un geste de son visage en brute montagnarde et se rue, poignard levé sur Madame Loquette, l'affamée Loquette devenue brusquement une petite femelle traquée, haletante, les griffes prêtes. Il lutte un court instant, la robe se déchire du col aux chevilles, Madame Loquette apparaît demi-nue, le cou renversé au fer au couteau. « Hé ! Arrêtez-vous, mes enfants, l'effet est excellent. Pourtant, attendez. » Les hommes se rapprochent de la principale interprète. Silence studieux. Elle laisse, plus indifférent qu'une pouliche à vendre, errer leur regard sur ses épaules découvertes, sur la jambe visible hors de la tunique fendue. Le patron cherche, clappe des lèvres, ronchonne. « Évidemment, ce n'est pas assez. Pas assez nu, là. » La pouliche,
Évidemment, évidemment, ce n'est pas assez nu, là. La pouliche, indifférente, tressaille comme piquée par un taon. Pas assez nu. Qu'est-ce qu'il vous faut? Il me faut, je ne sais pas, moi. L'effet est bon, mais pas assez éclatant. Pas assez nu, je maintiens le mot. Tenez, cette mousseline sur la gorge, c'est déplacé, c'est ridicule, c'est engonçant. Il me faudrait... Inspiré, le patron recule de 3 pas, étend le bras et d'une voix d'aéronaute quittant la terre. « Lâchez un sein !» crie-t-il. Même cadre. On répète la revue, une revue comme toutes les revues. C'est l'internement, de 1 à 7 heures, de tout un pensionnat pauvre et voyant, bavard, empanaché, grands chapeaux agressifs, bottines dont le chevreau est gratiné bleuis, jaquettes minces qu'on réchauffe d'un tour de cou en fourrure. Peu d'hommes. Les plus riches reluisent d'une élégance boutiquière, les moins fortunés tiennent le milieu entre le lad et le lutteur. Quelques-uns s'en tiennent encore au genre démodé du rapin d'opérette. Beaucoup de cheveux et peu de linge, mais quel foulard! Tous ont, en passant de la rue glaciale au Promenoir, le même soupir de détente et d'arrivée à cause de la bonne chaleur malsaine que soufflent les calorifères. Sur le plateau, le chaudron des répétitions fonctionne déjà, renforcé pour les danses d'un violon vinaigré. 13 danseuses anglaises se démènent avec une froide frénésie. Elles dansent, dans cette demi-nuit des répétitions, comme elles danseront le soir de la Générale, ni plus mal, ni mieux. Elles jettent, vers l'orchestre vide, le sourire enfantin, l'œil aguicheur et candide dont elles caresseront, à la première, les avant-scènes. Une conscience militaire anime leur corps grêle et dur jusqu'à l'instant de revenir, le portant franchi, des enfants maigres et gais, nourris de sandwichs et de pastilles de menthe. Au Promenoir, une camaraderie de prisonnières groupe les petites marcheuses à 3 louis par mois, celles qui changeront 6 ou 8 fois de costume au cours de la revue. Autour d'un guéridon de bar, elles bavardent comme on mange, avec fièvre, avec gloutonnerie. Plusieurs tirent l'aiguille et raccommodent des nippes de gosses. L'une d'elles, séduite par sa minceur androgyne, elle a coiffé ses cheveux courts d'un feutre masculin, d'une élégance très rat-mort. Les jambes croisées sous sa jupe étroite, elle fume et promène autour d'elle le regard insolent et sérieux du mademoiselle de Maupin. L'instant d'après, sa cigarette finie, elle tricote les épaules basses, une paire de chaussons d'enfant. Pauvre petite Maupin de Montmartre, qui arbore un vice saillant comme on adopte le chapeau du jour. « Qu'est-ce que tu veux? On n'a pas de frais de toilette, avec 2 galures et 2 costumes tailleurs, je fais ma saison. Et puis, il y a des hommes qui aiment ça. » Une boulotte Camuse aux yeux luisants, costaude, coud d'une main preste et professionnelle en bavardant âprement. « Ils vont encore nous coller une générale à minuit et demi, comme c'est commode. Moi, j'habite au Lion de Belfort, parce que mon mari est ouvrier serrurier. Alors vous comprenez, la générale finit sur les 3h30, peut-être 4h, et je suis sûr de rentrer sur mes pattes, juste à temps pour faire la soupe à mon mari, qui s'en va à 5h30. Et puis après, les 2 gosses qu'il faut qu'ils aillent à l'école. » Celle-ci n'a rien d'une révoltée d'ailleurs. Chaque métier a ses embêtements, n'est-ce pas? Dans une baignoire d'avant-scène, un groupe coquet, emplumé, fourré, angora, s'isole et tient salon. Il y a la future commère et la diseuse, engagées pour 3 couplets, et la petite amie d'un des auteurs, et celle du gros commanditaire. Elles gagnent, toutes, entre 300 et 2000 francs par mois, mais on a des renards de 200 louis et des sautoirs de perles. On est pincé, posé, méfiante. On ne joue pas à l'artiste. Oh, Dieu non. On ne parle pas de métier, on dit « Moi j'ai eu bien des ennuis avec mon auto ». Ou « Moi je n'irai pas à Monte-Carlo cet hiver, j'ai horreur du jeu ». Et puis après la revue, je serais si contente de me reposer un peu chez moi, de ne pas sortir le soir. Mon ami adore la vie de famille. Nous avons une petite fille de 4 ans qui est un amour. Ici comme à côté, l'enfant se porte beaucoup, légitime ou non. J'entends l'institutrice de bébé, mon petit Jacques qui est déjà un homme, ma chère. L'une d'elles renchérit et avoue modestement 4 garçons. Ce sont des cris, des exclamations d'étonnement et d'envie. La jeune pondeuse, fraîche comme une pomme, se rengorge avec une moue d'enfant gâté. En face d'elle, la plus jolie de toutes médite, les doigts taquinant son lourd collier de perles irisées et fixe dans le vide un regard bleu-mauve, d'une nuance inédite et sûrement très coûteuse. Elle murmure enfin « Ça me fait songer que je n'ai pas eu d'enfant depuis 2 ans. Il m'en faut un pour dans 14 mois. » Et comme on rit autour d'elle, elle s'explique paisible. « Oui, dans 14 mois. Ça me fera beaucoup de bien. Il n'y a rien qui dépure le sang comme un accouchement. C'est un renouvellement complet. On a un teint après. J'ai des amis qui passent leur vie à se purger, à se droguer, à se coller des choses sur la figure. Moi, au lieu de ça, je me fais faire un enfant. C'est bien plus sain. En quittant le Promenoir, je frôle du pied quelque chose qui traîne sur le tapis sale.
Un peu plus, j'écrasai une main, une petite patte enfantine, la pomme en l'air. Les petites Anglaises se reposent là, par terre, en tas. Quelques-unes, assises, s'adossent au mur. Les autres sont jetées en travers de leurs genoux ou pelotonnées en chiens de fusil, et dorment. Je distingue un bras mince, nu jusqu'au coude, une chevelure lumineuse en coque rousse au-dessus d'une délicate oreille anémique. Sommeil misérable et confiant, repos navrant et gracieux de jeunes bêtes surmenées. On songe à une portée de chatons orphelins qui se serrent pour se tenir chaud.